Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Jadi ngena peluang tu aku ngelalu ke semua kitai ke ulih enggau live streaming ke pagi tu. Terima kasih kita udah magi jam lalu milih nitih ke atur sembiang ke diatur Gerija Saint Luke iya nya Spiritual Communion live streaming. Diatu kitai berengkah enggau sembiang kitai nyanyi pantun ti terubah. Kitai berengkah enggau sembiang kitai. Tuhan enggau kita. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti kedeka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalai ke Nuan, asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami. lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus ngidupka kitai ari dusa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dusa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Tuhan Allah ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, kami minta Nuan meri ke nembiak Nuan ti arap bendar, pengampun enggau selamat, Awakka sida tau dituchi ari semua penyalah sida, lalu betuai ke Nuan enggau ati lantang ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kitai sama nyebut, Mulia ka Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih soh Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti mai dosa mensia kasihka kami, Nuan ti duduk ma ke kanan Allah Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Allah Taala. Amen. Sampi ti diletakka ba minggu ti ke. 11 udah Trinity. Besampi kitai. Allah Taala nuan udah nunjukka pemesai kuasa nuan dalam nuan ti mandangka pengasih enggau penyinu nuan. Enggau pengasih beri ke kami berekat nuan ti mayuh ngambika kami ti nguji nitihka pesan nuan tau nerima utai ti udah disemaya nuan lalu bulih utai ti berega ti udah disedia nuan di serega ulih Jesus Kristus Anak nuan Tuhan kami ti idup lalu megai perintah enggau nuan enggau Roh Kudus ti endang Petara siku ari diatu lalu datai ke belama lama iya. Amen. Nyadi diatu kitai ninga bacha ti keterubah. Bacha ari bup Nabi Isaiah bagi 61 berengkah dibacha ari ayat 10 ngagai ujung. Jerusalem gaga ke utai ti udah digaga Tuhan. Iya baka indu ti ngena ngepan lebuh nikah. Allah Taala udah ngari iya ngena pengelepas enggau pemenang. Tuhan Allah Taala deka ngidupka nembiak iya. Enggau pemetul baka benih ti tumbuh sereta galak. Semua bansa deka muji Iya. Tu jaku Tuhan. Kitai ninga bacha ti kedua. Bacha ari bup Galatia, bagi empat berengkah dibacha ari ayat empat ngagai ayat tujuh. Tang lebuh timpuh udah chukup, Allah Taala ngirumka Anak Iya Empu. Iya diadaka ari indu siku, lalu kena perintah adat orang Judah. Awak Iya nebus semua sida ti kena perintah adat, ngambika kitai tau diterima nyadi anak iru Allah Taala. Kena ngayanka kita anak iru Iya, Allah Taala ngasuh Roh Anak Iya diau dalam ati kitai, Roh Kudus ti ngangau, Apai, Apai aku, nya alai kita enda agi nyadi ulun, tang nyadi anak. Laban kita nyadika anak Iya, Allah Taala deka meri semua pesaka Iya ngagai anak Iya. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ka Allah Taala. Sebedau kitai ninga bacha ari Injil minggu tu, kitai dulu nyanyi siti pantun. Kitai ninga bacha ari Injil. Bacha ari Injil ti ditulis Saint Luke bagi satu berengkah dibacha ari ayat 46 ngagai ayat 55. Mulia ke Kristus pengelepas kitai. Ku Maria, Ati aku muji Tuhan, semengat aku gaga ketegal Allah Taala ti pengelepas aku. Laban Iya udah ingatka aku, anembiak Iya ti baruh pendiau. Kenyau ari diatu, semua serak orang deka ngumbai aku beberekat, laban utai ti besai udah digaga Allah Taala ti Pemadu Bekuasa ba aku. Nama Iya endang kudus, Iya mandangka pengasih diri ngagai orang ti nangika Iya ari serak siti ngagai serak siti. Iya ngunjurka lengan Iya ti bekuasa lalu mambarka orang ti sumbung enggau semua runding ati sida. Iya ngasuh bala melikat. ti bekuasa dibuai ari penuduk sida lalu ngangkatka sida ti baruh ati. Iya ngenangka orang ti lapar enggau utai ti manah, lalu ngasuh sida ti kaya pulai puang. Iya ingatka semaya ti udah digaga Iya enggau sida aki ini kitai, lalu datai nulung nembiak Israel. Iya ingat mandangka pengasih ngagai Abraham enggau semua peturun iya belama-lama. Maria lalu enggau Elisabet kira tiga bulan, udah nya iya pulai ke rumah iya empu. Tu Injil Kristus. Kristus. Enggau tu aku ngangkatka Father John Ugil, iya deka meri jaku ajar ke kitai ke minggu tu. Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Sehari tu iya nya Minggu Triniti ti ke-11 tauka kitai ngingatka The Blessed Virgin Mary ti diintu kitai mega sehari tu. Petang ajar aku ke pagi tu begenteran ke leka jaku pengidup ti beberekat dalam Tuhan. Menyadi dalam Kristus. Minggu tu hari kena kitai ngingatka Mary ti beberekat. Allah Taala udah milih Mary nyadika indai anak Allah Taala. Dalam kitai bejaku ke pengarap, kitai bejaku ke pengidup kitai ke ba dunya tu enggau lebuh kitai ninggalka dunya tu. Pengarap nentuka pengidup kitai maya kitai ke idup tu enggau lebuh tua ninggalka dunya tu. Nya alai pagi tu, Mary gaga bendar ati, lalu semengat iya ngemesai lalu mujika Allah Taala, laban iya dikena Allah Taala ngenataika pengasih ngagai semua bansa mensia, munyi ke ditulis dalam Bup Kudus pagi tu, Injil Saint Luke bagi satu ayat 46 ngagai 49. Lebuh kitai bejaku ke beberekat, kitai bejaku ke pengidup kitai ke udah manah ti diberi Allah Taala ngagai kitai. Baka Mary ti udah nerima berekat ti manah dalam pengidup iya, ti endur iya gaga lalu ngemesaika Allah Taala laban iya udah dikena Allah Taala ngenataika pengasih enggau selamatka mensia enggau dunya. Madi semua. Laban Kristus ti Anak Allah Taala udah diberika kitai, lalu Iya udah nebus kitai enggau darah tubuh Iya, kitai nadai agi nyadika ulun dosa. Kitai mega udah nyadika anak iru Allah Taala ulih kitai ti udah nerima, arap, lalu dibaptisa ke dalam nama Jesus Kristus ti Tuhan kitai. Munyi ku jaku Saint Paul ngagai orang di Galatia bagi empat ayat lima. Kitai diatu patut gaga lalu semengat kitai patut seruran muji ngemesaika Allah Taala. Baka Mary ti udah ngereja tu dalam pengidup iya. Lalu pendiau kitai mesti baka orang ti beberekat. Anang agi baka pendiau lama kitai ti baka bedau kitai nyadi orang Kristian. Kebuah kitai enda tau enda baka Kristus ti Tuhan kitai, laban kitai udah nerima berekat ti manah ti dibai Iya ngagai tiap-tiap iku kitai ti arap ti bepanggai ba Iya. Menyadi dalam Kristus. Laban kitai udah nyadi orang ti beberekat dalam nama Tuhan Jesus, lalu kitai udah nyadi anak iru Allah Taala, Kitai anang agi nyadika ulun dosa. Pendiau kitai, pengidup kitai patut sebaka enggau pendiau Jesus Kristus ti Tuhan kitai. Munyi ku jaku Saint Paul ba minggu tu tadi ba Epistula ngagai orang di Epesus bagi empat ayat 25 ngagai 32. Saint Paul dia bisi nyebut, Lebuh kitai. Idup di dunya tu begulai enggau diri sama diri ti sama Kristian kelebih agi enggau orang bukai. Kitai, ku Saint Paul anang agi bejaku bula. Kebuah iya, laban kitai sama begulai dalam tubuh Kristus dalam pengidup kitai ke bepengarap tu. Ba ayat 26, iya mega bisi nyebut, Enti kitai ringat, anang ringat ngapuska hari. Enti kitai ringat ngapuska hari, iya tau ngelakka Sitan bemalam ba kitai, lalu mai kitai bedosa. Lalu pia mega pendiau kitai patut lebuh kitai nya bejaku, anang ngena jaku ti tau ngemediska pangan diri lebuh kitai bejaku, begulai sejalai enggau orang, berandau enggau orang. Lebuh kitai bejaku, kena meh jaku siru. Lebuh kitai nya tadi bisi penemu, pantaika jaku ti bepenemu. Awakka orang ti ninga ti begulai sejalai enggau kitai, iya tau manah pendiau iya dalam pengidup baru dalam Kristus. Lalu baka nya mega, Saint Paul dalam ayat 30 ba Epesus 4 madah, Anang ngasuh Roh Kudus Allah Taala tusah. Enti Roh Kudus Allah Taala tusah, baka ni iya ka bekereja dalam kitai? Baka ni Tuhan Jesus ka diau dalam kitai? Roh Kudus Allah Taala ti udah diberi Iya ngagai kitai, diau dalam kitai lalu ngechap kitai nyadi ke enggi Iya, nyentukka penatai Tuhan Jesus baru maya kali kedua Iya. Dalam pendiau pengidup kitai, kitai mega lebuh ti begulai enggau pangan diri enda tau enda nelap, siru, sinu ke pangan diri. Lalu lebuh kitai bisi besalah, lebuh kitai nya tadi bisi enda nyamai ati ngagai pangan diri, kitai enda tau enda ngampunka diri sama diri baka Tuhan Jesus ti Tuhan kitai udah ngampunka semua kitai. Menyadi ti dikerinduka aku. Pendiau kitai patut enda tau enda dikuasa ulih pengerindu Allah Taala, pengerindu Kristus. Laban Iya ti udah rinduka kitai. Lalu kitai mega enda tau enda nguji diau badas baka ti patut orang Kristian diau. Epesus bagi 5 ayat 1 ngagai 2. Enti kitai meruan nitihka ajar ngasika pesan Allah Taala, Jesus Kristus, lalu rinduka Iya segenap pengidup kitai ke diatu, kitai tetap deka nerima pesaka ti deka diberi Iya. Lalu pesaka nya udah disediaka ba tiap-tiap iku kitai ti arap lalu bepanggai ba Iya. Madi. Ke tanda kitai ti udah nerima Kristus dalam pengidup kitai ke diatu, Allah Taala ngasuh Roh Kudus Anak Iya diau dalam ati roh kitai. Lalu Roh Kudus tu mega ti mai kitai ngangauka Allah Taala Apai. Galatia 4 ayat 6. Laban Allah Taala Apai kitai, kitai tau minta sebarang utai ngagai Iya dalam nama Jesus Kristus ti Tuhan kitai. Nya alai menyadi, kena pengarap enggau manah, intu pendiau diri baka Kristus ti udah ngintu kitai. Awakka kitai nyadi orang ke beberekat baka Maria ti indai Anak Allah Taala. Laban kitai endang sigi udah diberekat ari dulu maya tua ke nerima Kristus nyentukka pengidup kitai ke ninggalka dunya tu. Baka nya mega nuan enggau aku sama deka diberekat, laban kitai sama udah dipilih Allah Taala nyadi kenggi Iya dalam pengidup pengarap kitai ke diatu. Kena kengujungka ajar aku ke pagi tu nyadi dalam Kristus, pengarap nentuka penunga kitai maya kitai ke idup tu enggau lebuh tua ninggalka dunya tu. Lalu kitai mega deka diberekatka Allah Taala belari. Enti kitai semampai ngintu pesan Iya, nitihka ajar Iya, ngasika Iya belama-lama dalam pengidup kitai ninting hari. Besampi kitai. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa Apai kami ti di serega, ke pagi hari Minggu ti kudus tu, kami ngintu hari anembiak nuan Mary. Indai Anak Allah Taala. Kendur iya ke udah diberekat ari semua indu, lalu ari iya mega kami diberekatka mega dalam pengidup kami. Berekat ke tiap iku kami ti nembiak Nuan, O Tuhan, awakka kami semampai ngasaika berekat kuasa Nuan dalam pengidup kami genap hari. Dalam jam ke maya ke diatu, kami nya tadi kena tuntung penusah penyakit Covid 19 ti raya iya ngelekai ba dunya tu enggau ba menua kami kelebih agi. Awakka semua utai ke jai ti kena manah kelebih agi agi penyakit nya dibuai ditesai ari pengidup tiap iku kami ti udah nerima lalu arapka Nuan. Awak kami enda takut enda rawan lebuh ti begulai sejalai enggau pangan diri ba dini-dini endur kami kena ngidupka diri ba dunya tu. Nya alai kami nyerah lalu meri tiap iku kami ngagai jari enggau ibun Nuan. Kami minta sampi tu dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus ti Tuhan enggau Pengelepas kami. Amen. Diatu kitai sama nyebut batang pengarap Kristian. Kami arap ke Allah Taala Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai Iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Ari ti ketiga Iya angkat idup baru. Ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja, ti kudus, ti katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dusa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Nyadi jaku padah kitai ke minggu tu iya nya keterubah aku enda tau enda ngari ke gerija meri besai terima kasih ngagai Father John Ugil priest in charge Saint Stephen di Pantu laban iya udah ulih bekunsi enggau kitai jaku Tuhan. Nya alai terima kasih Father John Ugil. Nyadi kedua utai tu udah selalu dikereja kitai nya alai kereja enggau mujur bendar iya nya pasal pemeri kita. Kita ti ka meri ngagai gerija endang diperansang baka selama tau meri terus ngagai gerija ngena akaun ke udah bisi disediaka kitai. Kedua pasal ministry fund. Nyadi kitai ingat ke kitai tu nya udah lepas ari kenang patut kitai ngambi bagi kitai nya udah lepas enam bulan reti ba taun ke tu alai enda berasai taun kitai abis nya alai ambi bagi diri empu kitai patut mayar ministry fund kitai tauka pupu taun. Nya alai minta kerejasama awakka nganjung pemeri nya ngagai opis gerija. Nyadi taja pen gerija kitai tutup tang. Opis kitai enda mengkang tebuka baka selama ari Hari Satu sampai ngagai Hari Enam iya nya jam ari pukul lapan ngagai pukul 12 tengah hari, pukul dua lemai ngagai pukul lima lemai. Nya alai enti iya bisi maya public holiday, cuti umum nadai mega opis nya tebuka. Nyadi nangkan ke nya Bible study udah berengkah deka dikereja nya alai minggu ke tu lagi kena ke um 24 hari bulan hari dua pukul tujuh setengah malam. Enti kita bisi pekara ke ka disebut tauka di um sampi ke lebuh maya kita ke besembiang tu nemu ke nya kaban belayan ke sakit tauka bisi udah ninggal awak ke kita meri nama sida iya ngambi ke nya tau disebut ba list kita ke besembiang tauka sampi pinta. Nya alai anjung nama sida iya ngagai kerani gerija Madam Elizabeth Bedai sebedau hari abis laun hari tiga. Nyadi minggu baru kitai betemu baru kena ke 22 hari bulan lapan minggu Triniti ke 12. Nyadi maya nya ila Canon Chimbi Bunsi deka bekunsi enggau kitai jaku Tuhan, Iya ti meri jaku ajar. Nyadi ba pengujung sembiang kitai tu lagi baka selama, lagu rohani kitai deka diiring ulih PYF. Nya alai enggau tu sekali ku meri besai terima kasih ke semua kitai ke udah meri awak ke kitai dalam sembiang tu. Kitai terus enggau sampi pinta kitai. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti Madu Bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ninga ke sampi kami diminta dalam pengarap. Kering ke The Right Reverend Dato Donald Jude, Bishop kami, enggau Right Reverend Nelson Ugas Bulang, Penulung Bishop kami, ke eklisia nuan ti betuai ke Kristus, awak ke semua orang ti ngaku nama nuan tau begempung dalam pemendar nuan, begulai diau dalam pengerindu nuan, lalu mandang kemulia nuan di sebelah dunya. Kami besampi awakka gerija kami tu mengkang mansang ke mua taja pan serbis agi ditangguh. Gereja agi diasuh tutup. Awakka raban gerija agi mengkang kering dalam pengarap taja pan lama udah enda nyambut sakramen tubuh enggau darah Anak Nuan, Tuhan Jesus. Beri ke kami ati ti rindu sereta deka macha Jaku Nuan ti ditemu kami ba dalam Bup Kudus. Ba Minggu Triniti tu mega, kami besampi ke semua raban gerija Nuan awakka ngelala Nuan meh Allah Taala, Tiga dalam Satu, Apai, Anak enggau Roh Kudus. Ba Paris kami tu, Paris Saint Luke Sri Aman, kami besampi ke bika kami, Venerable Archdeacon Jason Jarau enggau pederi ti nulung iya, Reverend Rodriguez Unak enggau bala pederi ti udah ngetu gawa, Canon Chimmy Bunsi, Canon Jamal Senada, Reverend Steward Janggut, Reverend Augustine Said, Katekis Edmund Bichin sereta sida sebilik. Tuhan kami besampi ke semua sida tu ti udah nyerahka pengidup sida ngambi ke ulih ngintu pemansang semengat enggau pengarap nembiak nuan. Kami mega besampi ke raban PCC, Subdeacon, Lay Reader, WF, PYF enggau Sunday School. Semua chapel, rumah panjai enggau semua ministri bukai ke dalam parish kami tu. Awakka sida dikena nyadika salur berekat nuan ngagai orang bukai. Kami mega meri terima kasih ke nuan Tuhan ke jaku ajar ti dikenataika Reverend John Ugil pagi tu lalu besampi ke iya awakka nuan nyaup semua pengawa ti dikereja iya sereta merekatka anak, bini enggau ministri iya ba Saint Stephen Pantu. Tuhan ulih pengasih nuan. Dingaka sembiang kami. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa, lalu iring menua Malaysia enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Awakka mensia tau bebasaka pangan diri, lalu ngereja utai ti pulai ke penguntung semua. Kami besampi ke sida ti megai menua kami, ke semua bala frontliners, sida ti gawa ba sepital, klinik enggau opis pengerai, polis, soldadu enggau bomba, jempam enggau rela. Bala pengajar, semua ti nyaup sereta meri diri ngintu pengelikun menua kami. Beri ke semua sida tu selamat, penemu ti dalam sereta pengerindu dalam sida ti ngereja pengawa. Laban kami nemu Nuan bekereja nengah tiap-tiap iku kami. Kami mega besampi ke Agong, bala menteri enggau Parlimen Malaysia awakka Nuan ngetan menua kami enggau kuasa sereta pengasih Nuan. Nyerahka mega ngagai Nuan raban PYF Gerija Saint Luke ti deka ngadu Bible Study online nengah Zoom berengkah kena ke 24 Ogos 2021. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dingaka sembiang kami. Beri berekat Nuan, O Allah Taala, ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta ngurang ti diau semak kami. Awakka kami tu ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri baka Kristus ti rinduka kami. Kami muji Nuan tudah merekat ke ruang bilik menyadi sendi anak uchu kami ti gawa enggau besekula di menua bukai. Iring sida mansang dalam penemu enggau pengeliat ati lebuh ti besekula enggau bekereja. Awak ke sida selalu nangi sereta betuai ke Nuan dalam pengidup sida. Berekat ke mega bala anak enggau uchu kami ti bedau diasuh nurun ke sekula ketegal Covid 19 lalu diatu belajar ba rumah. Beri ke apai indai sida tau ke penyaga sida ati ti rindu nyaup anak belajar ba rumah disaup bala pengajar nengah PDPR. Chukup ke Tuhan semua perengka ti diguna sida PDPR awak ke nadai penanggul dalam pelajar sida. Lalu saup semua kami mansang dalam kereja enggau pendiau kami. Awak ke semua utai ti dikena ti dipinta kami dalam nama Nuan tau diberi nitihka peneka Nuan. Lalu kami mega tau manchar kemulia Nuan dalam pengidup kami. Kami mega besampi ke sida ti lenyau penatai pemisi, sida ti enda entu ulih ngereja pengawa ketegal pandemik Covid 19. Awakka Nuan Tuhan muka jalai enggau meri sida tu penyaup ari serega. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga ke sembiang kami. Kitai besampi ke sida ti sakit di hospital, di rumah tauka di sebarang endur. Tuhan, kelantang lu gerai ke sida ti nat ke penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Diatu kami ngingat ke Emmanuel Anna Louis Eri, Madam Linyang Empulu, Re Mechedrin Legan anak Raf Rapu, Re Annelyn Gerret anak Raf Rapu, Mister Lumpu anak Akun, Madam Patricia Merba Chin, Madam Annie Chin, Miss Lenevy Larry Daniel, Mister Ahien anak Kiau, Mister John anak Ahien, Mister James Bansa, Engkadung anak Sadit, Suyah anak Digat, Roslin Hani anak John, Chindung, Chandu, Lisia anak Brok, Jackson Gisu, Amedius Herano anak Unung, Sylvia Nancy Nicholas, Evenisa Suli, Mira anak Singki, Timah Baka, Riti anak Kedu enggau Mister Renang Tibu. Pia mega ngagai orang ti merinsa ketegal perang, virus Covid 19, lapar pungkang enggau penyakit di serata dunya. Tuhan, kami mega nyerah ngagai Nuan sida ti kusit runding enggau bisi ngembuan penusah ti berat ba ati ti enda ulih dikunsi sida enggau orang bukai. Awakka sida bulih pengelantang berunding ti datai ulih saup Roh Kudus Nuan. Berika sida peransang enggau pengadang ati lebuh ti natka penusah, lalu berika sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus. Diatu kitai sama diau jenuh ngingatka nama sida ti udah ninggalka kitai. Sambai anak Lamun, Madam Ula anak Apu, Fernando Cher, Mister Chee Kiang Hui, Season anak Kilat enggau Nabi anak Gum ti udah dulu ninggal ke dunya tu. Kitai mega ngingat ke udah chukup setaun niang David Chong Ted Fah udah ninggal ke dunya tu. Nitihka semaya Nuan, berika kami sama enggau sida bagi dalam Perintah Nuan ti meruan belama-lama. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dingaka sembiang kami. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Luke ti nyadi patron gerija kami, enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega. Ke dalam pengerindu Nuan, kitai sama nyebut, Pai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Kitai tu tubuh Kristus. Ulih Roh siku kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Aram kitai meri tanda selamat ba pangan diri. Diatu kitai sama ngenjukka pemeri kitai ngagai Allah Taala. Kitai sama nyebut enggi nuan Tuhan semua pemesai kuasa mulia enggau pemanah. Laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi Nuan magang. Semua utai datai ari Nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari Nuan, kami ngenjuk ke Nuan. Sampi Penutup. Aram kitai besembiang lalu muji Allah Taala ulih Jesus Kristus ti seruan kitai. Besampi kitai awakka kitai tau nyambut Tuhan Jesus dalam ati kitai. Awakka Iya tau nupi lalu ngeringka kitai. Sampi kitai. Tuhan Allah sama enggau semua orang Kristian di tiap gerija dalam eklisia Nuan ti alai tubuh enggau darah Anak Nuan dienjukka piring ti kudus dalam Sakramen Eukarista, kami muji lalu ngenang Nuan. Kami meri ke Nuan tubuh enggau semengat kami. Bai kami begulai enggau Nuan berari. Kami minta dalam nama Jesus Kristus, Anak Nuan Tuhan kami. Tuhan Jesus Kristus ti rinduka kami, kemaya tu kami enda nyambut Nuan dalam sakramen ti diletak Nuan, tang kami minta Tuhan tama ke dalam ati kami lalu meruan diau enggau kami berari. Kami muji Nuan ulih Nuan udah nyadi mensia, ulih Nuan udah bekereja alu merinsa di dunya tu, ulih Nuan udah mati, Ulih nuan udah angkat pulai idup baru, ulih nuan pulai ngagai serega. Enggau pengabis ati kami rinduka nuan, anang ngasuh kami beserara enggau nuan, tang bai kami ngasaika pengerindu nuan beari-ari. Amen. Tuhan kasihka kami ti diau ditu. Kasihka semua eklisia nuan. Berika kami ati baruh ati ti rinduka nuan enggau semua nembiak nuan. Ati tuchi enggau ati ti nemu nagang diri. Saup kami diau manah agi ari selama tu. Saup kami nangika nuan lalu betuaika nuan. Dalam semua kereja enggau pemerinsa, kami bepanggai ba pengasih nuan aja. Kasihka semua mensia, laban nuan udah mati awakka ngidupka semua sida. Beri pengasih enggau pengampun ke semua orang ti agi idup, beri selamat enggau idup ti meruan ke semua sida ti udah mati. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas ke kami ari penyai. Kera nuan ti bempu perintah, kuasa enggau mulia, datai ke belama lama iya. Amen. Aram kitai nyebut sama sereta. Pengasih Jesus Kristus Tuhan kitai, pengerindu Allah Taala, penyaup Roh Kudus meruan enggau kitai semua belama-lama iya. Amen. Bala menyadi kitai udah datai ba pengujung sembiang kitai pagi tu, Sakramen Roh tauka Spiritual Communion. Nya alai dikena kitai nembuka sembiang pagi tu, kitai nyanyi siti pantun ti penudi iya. Tembu pantun nya kitai deka baka selama diiring enggau siti lagu rohani. Lagu rohani minggu tu diulu sereta diiring ulih raban PYF Gerija Anglika Saint Luke. Enggau nya betemu baru kitai ba minggu ti deka datai. Tuhan merekatka kitai semua. Mensia selalu. Ningkanya. Kekuatanku hanya dalam hadiratmu, Yesusku. Hanya Kaulah segala.